Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya zati bái boináin ól, beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 5 tarík, hóbor. Aijjar hóbor óiye de, Amerikaye dóñk der Iranoré, hoódde ki aró 2 din thaim diyí, 2 dinor bútore zodi ki añárar loi hotábattára hoói larái bon no goródde óile Iranoré jahannam banai diyum, en hoór. Fúañti fúañti Israile hoódde, larái bon óile to zeén teén, bon no óde óile, óde añár Israiloré zendilla naki jahannam banai diyé, héndilla Iranoré jahannam banai diyum, en hoór. Accá, tóile ehón duwá boli, ek dhákottú duwá, ek dhákottú uggúa. Duwá no, bolke aró boóut bicí. Tóile ehón Cinaiye awaz di uiththé. Cinaiye hoódde duniyait mazé insáf hodin kella eén nái. Insáf nái de nái, insániyot uddá kella nái. Manúicor dil kella endilla mori giyé goi, demak kella ziyán báfa foré yían no báfer, ziyán hoóa foré yían no hoór. Ki zorurot accíl de Iranor uore hámela goríbolla? Ki faida faiyó? Israil edde dase Amerika miliyóre Iranot hámela goríyóre fura duniyait mazé ehón hássali foida gorí di félaiyó. Ehón ze honó decót saiba só, tel moónga, ges moónga, petrol moónga, dizel moónga, garí gura soli no farer. Ehón fottí górot mazé hotá hoóa bola soledde, fottí ekkán decót, ek decót no, fottí decót. Ói fuzzí aindóre bekar keddikka garí gura loi no nilto mana goris, tel bicí moónga ói giyói. Ehón fura insánor dilot mazé hóuf foida ói giyói goi. Te Amerikaye ki hásil goilló? Amerikar hodún nuksan óiye de iín añára to beggún dekír. Iín Amerika dekíleyó no deké fon gorí táikke. Tóile Amerikar uggúa satellite, satellite or zoriya de asé net de deri. Ibáre planet buli hoó. Planet íbar zoriya Amerikaye honnát ki ór ki noór iín beggún deké. Tóile héçe ham goré de maincé de asé, iínoré de asé video ókkol gorí gorí ehón niyalai der. Niyalai donor zoriya Amerikar hodún nuksan ór, hodún plane báñger, hodún airport ókkol báñger, zedún niki musolman decór mazé de asé, airport banaiyóre tará de asé gáñthi bañdí táikkil, iín beggún báñgi zargói de, iín beggún ehón de asé Donald Trump e no nelaito maná goilleyó, eçe internet or mazé ham goré de asé, hamor manúic tará nelai di félar. Kiyá? Amerikar nuksan ódde iín dekí taráttu ar bordac nuaiyánor zoriya Donald Trump ore ek kinare lati mari félaiyóre video iín duniyaire dehár. Tóile Donald Trump e hoódde, "Net bon." Planet ibá de asé bon gorí féla. Ibár zoriya de asé nuksan ór. Ehón bon gorí félai. Hoddúr tolat giyói de Amerika. Yar baade yó ki hoór? Hoódde Iranoré dóngco gorí di, Irane zodi ki añárálloi hotábattára hoibálla no boiyédde óile, mariyóre jahannam banai diyum en hoór. Aijja zañbuk. Ehón musolman dece Amerika edde Israiloré uskai der. Tuáñra zodi ki Iranoré norom gorí no faróba hoilé hoói do. Añárattún de Cinaré dóra foré, Raciaré dóra foré, ítararé dóriyum. Eén hoói hoói de asé musolman dec ókkole Cina edde, giya Amerika edde Israiloré uskai der. Thiañ lagilé añárattú lo. Toi Iranoré dóngco goró. Toi Irane ki goríbo? Iran ekkán de asé dec, yíane ki goríbo? Irane hoódde ze tará añár uldha solibóu, ítararé añáttun hámela gorá foribóu. Aziya musúlman dece zudi ki zaga noditóu buli añár uore hámela iín gorí nofaittóu. Musúlman decor zoriya añár Iran dóngco ói zargói, tobá ói zargói. Tui aññí saái tákiyum né? Tóile elattún lóti cúru goijjóm de, ze decóttun maribólla añár eçe jet pelen aibóu, dec yíanoré ela saiyúm en hoór. Yárbaade Cinaye hoódde, folana zagar mazé Amerikar kompani asé, folana zagar mazé Amerikar fóuj luwai roiyé, folana zagar mazé Amerikar de asé hátiyar ókkol asé, eén hoói hoói lokecon ókkol de, Irane mari dóngco gorér. Bad baki dua háir goríba bái, en Amerikar Donald Trump e de asé bar bar thaim de, 24 gónta de, 2 gónta de, 1 din de, 4 din de, 5 din de, 10 din de, yar bad de asé 2 din thaim diyé. Te fore zaiyóre hoi faijjum, hoddúrot foijjonto foóñser de yián, hattá ke etem bom maribálla foijjonto dóñk der, hare Iranoré. Te eddúr foijjonto soler niya, bad baki larái óde, eçé de asé dini mikká nuksan ó, honó nuksan no óde no, nuksan ór. Bad baki larái gorí baade yó zit hargán táke de yián saá foredde. Te Hormuz doriya zodi Iranor hátor mazé rakí faijjé yián hoilé, mone hoilé Iranor oddók báñgiyóre meçi uddá loi zagói, toóu de Hormuz doriya yián Iranolla beci zoruri. Te Iran yián eri no der. Yián to kobza gorát. Ehón Iran zita. Hormuz doriya yián zedin Iran hátottú zaibogói, hédin buziyum de hondilla Iran hári giyói. Boli duwa dóille, boli dóre dóre boli honó uggwá de no né. Te fore zai hoi faijjum diri. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gura gura duwa bidiyo di híinor ikká tuwajju diba, hossó foredde modú fukor bidiyo híinor ikká gom gorí kiyal diba diri, híin Irane banadde.